Innkuan tawh kisai in a mate, nang i principle khat nong share thei dia pama ka cih tak ciang a, dam loh vai tawh i zong vai khat peuhpeuh tawh mate, hamsatna i tuah le maw, tua i nang koici dan in a tate kaikhawm in a thu khawng ngen maw, tuna nang bang nang i kum tawh kituak in a zong kum tampi ta mate, tua i tak ciang a tua tawh kisai nong hawm sawn thei dia. Tua tawh kisai bel ei mite thu um hi mah bangin maw, i biak Pasian mah i bulphuh ding thupi sang. Ko bang Zangkong a ka om lai uh ka tanu a u pen tui cancer nei in a, a tan kua khawng a, high school a kah lai a maw. Zato a zong kah, Zangkong zato pi, galkap zato a zong kah in a, sisan thawl 90 val kithun in a, mi leitung mah, leitung pil a tawh en leng pen lametna om lo ei ve maw, siavuanten. Amah hong gen, a nu bel gen ngam kei ung, nang a pa na hi teh ci-in hong gen uh maw. Tua hi in a, a hiang Pasian kiang a i pai tak ciang Pasian i ngetna hong sang in a, tua pan a damna ngah maw. Mi pawlkhatte in a tua hun lai a zong a tuamtuam, bang ci ding a, ei tapidaw vai ahi lo dawi vai khawng cih bang a cian hong pia zong om maw. Hi mah zam lo hi le tua ci, en bel i upna tua lamah paisak lo hi ve. Pasian i um le Pasian a om len viuveu ding. Tua teng tawh a mang dam tuna, Singapore, Kawlgam ah buai a ngah khit ciang Singapore la pai in master buai kah tua khit teh Elim Church ten pastor khan maw. Tu dong a sem hi in a Kawl mite tungah tatana a piuh pen tun kum 21 hi ta maw. Tui cancer kim lai thungetna tawh, thungetna bulphuh in a, tua pan a damna ngah suak maw. Tua pen a tan kua kum pan a he ta, tan kua. Khangno, khangno lai. Amah zong pil in a, siavuan bang a zui nuam ahi ve maw, tan 10 bang. Ahi hang a, a cia dam loh ciang a, aman a si ding ahih ciang a, Pasian a kiap tak ciang a biakna lam a pai ahi ve. Biakna lam a pai. A siavuan pa Bumu hi in a, cancer zato a, aman i sisi zong a. Innkuanpih nu tate, tanu cik bangte dam ding hiam a cih ciang aman kum 3 bang ci ahi ve. Ci in a, kum 3 sung dam inteh ci. Tua le, a Bumu siavuanpi pa pai khia tak ciang, a nuai a tabe ten, tena Bumu pan kum 3 a cih pen kum 3 val nungta lo dia cihna hi ci. Tua gen a, bang bai zong upna tua thu ngen. Tua le, amah zong Singapore la pai ci leng. Khatvei ko kum 2000 kum a ka nupa uh a, amah Singapore la mengla songpuai va bawl hi ve ung, ka tanu a ding maw. Kawlgam ka tun uh teh, tua lai a zato a nurse te, tabehte tawh khuasua kimu kha lai zang ahi ve. Tua hi na man, na tanu bang a ci hia ci le. Tun Singapore lam ci. Hong khem teh ci uh. Um lo. Um lo e maw. Um vet lo. Tua le, Pasian nasepna, Pasian nasepna lamdang koi suan. Damna ngah ngiat suak ve maw. Tua bel teci panna kician mahmah muang suang taktak hi mate. Hi mah. Innkuan sunga piang thu lian mate. I program i hial bawlna ding a, nang na khangno sung maw, i Zomi tawh kisai gamvai, naingan i tawh kisai mate. Yangon a na college kah lai ahi zong maw. Tua tawh kisai nong gen, na kihel khakna om hia? La lam uk cih bang gen khin hang in a maw. Politics tawh kisai na kihel khakna om hia? Ka kihel khakna, Zangkong sang naupangte siamsin a kihel maw, Zomi a ding losiatna tua pen om. A thupi pen ka ciapteh ding a, 1962 kum in a, ka ciapteh a thupi pen khat ka gen ding om in a, tua ka gen ma dui in a tawmkhat, Kawlgam pen tawmkhat hong leh pai kik leng maw, ngai ngai ci ci. Lotlayi i ngah nading a Panglong, first Panglong meeting, Bogyoke Aung San in sam ahi ve. Tua laitak a mualmi makai teng va pai in a, kithukimna la in a, Kawlgam lotlayi kingah hi ve maw. Lotlayi i ngah khit ciangin a Chikhan upadi sungah mualmite in zong a khuanayi ngah ding cih a om ahi ve maw. Ahi hanga a sawt takteh a tua ding pen tung thei pha lo ahi ve. Tun thei lo tak ciang mualmite in zong 1992 kum cianga second Panglong a sivui bawl kik uh ai ve maw. Mawlmi kusalete va bawl inah ang kisutuah kik inah. Tutungin bel Hluttaw ah tenta ni Federal Union i ngah nadingin cia thukimna nei uh ai ve. A nei tak cianga Hluttaw a kineih ma a Vuanzichoh U Nu inah tua leh Mawlmi makai teng tawh kimuhna bawl ding cinah 1962 kum March kha ni 1 ni-a a Tanluen Thana auditorium ah makai teng sam ai ve maw. Delegate sam ai ve. Tua laitakah aman Mawlmite thu gensak, aman zong gen. Kawlgam mate ei union i hihna pana amau federal a pai nuam ahih teh aman hoih a sak teng zong gen. Tua nitaka ei Zomi sung pana amau delegate mi sagih paikhuan ngah ei. A pai leh a pai nadinga tua leh kei kihel kha, tua ka kipat cilna ei, kei zong kihel. Tua lai Zangkong hi dih ci leh. Zangkong. Tua mi sagih teng kua teng ei a? Mi sagih pen a Zangkong a om sung mah pana a kipai hi na, nambat khatna Captain Mang Tung Nung, amah pen Hluttaw mat hi ta maw tua lai. Amah tua Panglong a zong a va pai ngiat, second Panglong a zong va kah maw. A nihna bel Pu Cin Sian Thang, tua amah zong a nainganzi tua peka a kihel hi na, Captain Mang Tung Nung mah tua zong kikhawl. Tua banah Zangkong a i kong deh zite maw, company paisiante. Tuate in zong amau i gam a ding mah nainganzi uk tek uh ahih cianga tua la kihel thei pen Pu Khual Za Kham maw. Tua khit teh Pu Kham Za Kam, tua khit teh Pu Gin Do Lian hi na. Tua khit ciangin ah tua hun laitakin ah Zomi tangko kihawm ei ve, taden sa maw. Tade, monthly maw, weekly maw, daily maw? Tua pen weekly Zomi tangko magazine. Hi zo, nisim taktak hi zo kei. Tua laitaka amah editor a sem Pu Khup Za Go. Tua in ah editor a sem hi na, Zomi ta, tua zong pa maw, tua ni a ka, tua khit teh kei, ko tua teng sagih kai ve maw. Tua leh a tua teng lian a Zomi na cih teh a Chin State kusa piuh maw, ai kia leh a koi bang dan a no Zangkong a om teng in na khuaza kha, gentehna Falam, Tonzang, Tedim kusa piuh ang sap maw, Falam Khalkha lam pana te e leh. Tua lai in ah Khalkha lam tangpai khawng cih bang zong khat khat nih nih. Tuate gentehna in ah tua hun laitaka pen Kawlgam ah Hluttaw a mat khawng a sem Falam khawngte mate. Tuate pen mah kumpi Hluttaw a takte kuamah pai lo ei. Pai lo in ah. Kumpi mi, kuamah pai kei. Ei lamte zong maw, kuamah pai khol kei in ah tua gam a ding a deih a uk maw. Tua teng a kipai ei. Sagih bel tam ai maw. Ci mawk leng sagih bel kihel kha. Amau a khan la neu in ah Mawlmi tuamtuam sam nuam ahih teh a kantat uh ei ve. Mi tua minamte tua zah hong pai un cih banga delegate a sap ei ve. Tua Pu Khup Za Go cih pen amah lai lam lai tampi a din maw. Hun nung pai tote ah tua nak kei bang lai sim tampi mukhai, mukhai na tua nong gen tak ciangah lunglut mahmah kai ve. Tua Zangkong a sumzong, i businessman teng ci mai ni maw. Tua teng bel i zakzak ci nei Zangkong teng masa. Ai a Pu Khup Za Go lian pen i teng a pen long vai a zong a na kihel kha cih ngiat pen tuni ka theih cil, nang tung pan ka zak cil ci ni maw. Pen tua nong gen nakpi tan lungdam. Tua i program tawh kisai mate. Zomi Innkuan USA sungah nang na kihel kha ngei hiam, na kihel khak na dan teng mate. Tua nong gen thei diam? Tua tawh i tuni holimna a hial bawl suak ni. Zomi Innkuan a ka kihelna tawh kisai in bel, hih Zomi Innkuan Oklahoma a kiphuat cil dia, ko a phuan ci leng kei tua laitaka chairman maw. Tua hi na lai a pi pen Khup ai ve. Khup in ah, Go Sawm Khup hi in. Tua gel tawh tua le committee tawh kiphuan maw. Tua pana mi zong tam nai lo kipat cih lai te sizungzi pen maw. A thukim om, a thukim khol lo zong pai lo cih dan hi na. A chi khan upadi tua thubul let, thumei let teng khempeuh tua kei sep sungah ka gelh uh ahi ve. Tua hi na. Cik kum lian a ZIO keng suak ding. ZIO keng. Din kum. 2005 in a kiphuan in chairman ken sem, 2005 ciangin a, oh, hi mai ah tua ma hi zaw e. 2005 a pen Zomi Innkuan USA kiphuan in tua zong kei EC khat a kihel. 2009 ciangin a leitung bup Zomi Innkuan kiphuan leuleu tua EC man kihel. 2005 kum in a Zomi Innkuan USA khawmpi masa pen ko in a kibawl ahi. Oh, 2005. Nga kum tua nitak an vak tua pen USA khawmpi masa pen. A khatveina. Tua le tun tua i kum 10 bang kival ta ci mai ni maw. Tua khit tak ciang a zong, US sungah zong sangkah tampi ki-om ta ci leng. I hi i Zomi Innkuan USA kipawlna tawh mailamah nang i mimal muhna maw. I US sunga dingin a phattuamna om ding bang lampang a media mahmah i zong maw, tua lampang a hanciam leu cin cih tua nong gen nop om dia. Gentehna dena legal lam tawh kisai bang zong awareness om nading tua khawng zong bawl un ci ahi zong maw. Gentehna pinya i pilna sinna lampang, mi tampi na theih nading, interview bawl un ci ahi zong. Tua nang i mimal in a nang i hoihsak hih lampang hanciam leng i kipawlna a ding i hoih ding hi cih na muhna nong gen thei lai. Zomi Innkuan tawh kisai in a bel a kipat cil a kipan Zomi ta ding ngimna mah hi na maw. Tua pen na tampi a bel maw, hih America i om tak ciang kikhuasat dan ding. Tua hi na, Zomite in i gam zong ki-it, hih gam ah i tun tak ciangin i tunna mun ah zong community maw, kipawlkhopna om ding ta khit teh pilna lam panin a ci leh naupangte zong, panpihna, tuate lai lam sangah zong a tuamtuam panpihna mate, ngeinate zong mangngilhsak lo ding. Naupangte khawng bang pen tun amau a Mangpau Mapau ahih tak ciangah, ahi hangah i Zo ngeina zong a theih veve ding mate, ahih theih leh Zopau zong theih leh zong hoih zaw lai maw, a nu a pate an zong. Tua pen nidang ciangin ah a vekpi in ah Mangpau bang pau le pen hih Zomi nam cih bel om veve in cin maw. Tua dana tu khangte tawh kibang nawn lo ding cih tua khat maw. Tuate Zomi nam nite bawl ding ahi zongin pongmana mite tuate pen bel i zatsa bangmah i zat tohtoh ding tua pen hoihsa ing in ah. Pinya zi ahi zong, lumu zi ahi zong, sipua zi ahi zong, gandah tuamtuam pana maw. Zomi Innkuan in zong makaih theihna banga makaih ding tua pen hoih ding hi ci-in ngaihsun ing. Aw, nakpi takin lungdam ei, tuni hun nong piak kawm a. Mailam ciang zong kiholim kik zel ni maw. Ai, vele. Lungdam ei le.